The Meghalaya Commercial Truck Owner and Drivers Association, which has been staging a protest for the past 3 days, has turned down an invitation from the Deputy Commissioner of East Jaintia District for a meeting scheduled today, the 30th of October 2025. According to the association's leaders, it refused to attend talks at the DC's office, citing repeated instances of broken promises by authorities in the past. They maintained that any dialogue should instead take place at the protest site where members have been demonstrating. The association spokesperson expressed disappointment over what he termed as continued neglect of their grievances and reiterated the members' determination to continue their agitation until concrete steps are taken. He also conveyed appreciation to various organizations that have extended solidarity and support to the protest. Kajingkular na kaliang kajungi kalong ba hakani kasi sa jain shibit hi mardor ngan pa no ka shiti siapo ka isi ban benset ye kani kentien ba nginyalum yalang gi pradabal berkhoit ndai shu tang ki isi member bat kitu kinong yalam jong kitu seksi ba per ki branda ki district ba per in Kotlut na south west east na Garuils lu na kilaban poi kenyawan ban sendran ba pihang ni na du mestep haka sa jain ditang tay jingkulari barit jonga kat bangila ay nginumla ban Kotlut na makani kadi ka por season kaba kata ka por bawan ki turis tay don kinong ilam kibda dan ki turis tamala dangim kumeneru ngalapep no jing belajong kini ki para member kelai pep na mangila penbaik na du mencisngi ngong ba kasi balang ide ban leit be intela dangi yo ban leit tang an na lai ngutru tang kajing lai mi kmat chwa kani kani bat lada pidon kam bala kajing ki joki kani ka sarkar kampat sngap kampat pen khot lani kampat ai kata ka dor ka bapikwa mo kata ka cement factory nei detip ban rengan ju yo snow bagi ki pidon kam ya khandai tengka shi kilometer tengah kermen bakini ki cement factory bat kidi ki badai ban ai kita ka jingkit jong pi khandai tengka shi kilometer kermen bekit sngap no balada kam sngap nganong ipi kawai ni kum kinongnya kali kamai turis taxation ngat kulari pi nin hier sekti cement factory nin ra diki plakat nin ki sengiang tei na bentar ko kata abang iwan sini kolong bana ka all khasi Meghalaya tourist taxation ka bangi kot ka EKMT ni ilalong gibakre balada ka jingi tupi ka nangjur pagani ka sisajan ringkap bat di khot fair bat nongelam fair jongga east south west bat di district fair ni nyawer bat para drabal berkhoi ilalong gibakloi naka all khasi Meghalaya tourist taxation apo ka jingelam jongka ninwan ban nyara plakat dem hakmat di cement factory buat nada long ru hakmat di office sarkar di badan ko Jaintia brokoi bangin persyajur bat bangin yakun nyadon ringkap hakani ki jingi ki jopi kum kadak ka jingi teli kum kabri hunyo trap ki badan hak kum ki try no nya kali kemai bat kinong nya kali kemai ki badan kabri hunyo trap bangin penisha ka sarkar ba minta kali ka por bangi don hak jingi teli iwei bat in ya kai ka minta bangi di banle nang ni sakmat kalong ba daraja hakanul ko benta ka jingi kum kinong nya kali kemai kabri hunyo trap brokoi Nindon bertalang bat ninya long telilang bat banginya be ninya don lang hakin ulu jing jar dibangi dai ban ye kendu nangis bat yole si ngangai scam ba ka sarkar ka ba kami pakai lembaga NPP mo ka balalam khmat ye kan ka sarkar Meghalaya jingi ngangai bakan singap kan isnaino ye kan ka jingi ki jong ka Mctoda ka ba menta ka dong jingi ki hangni ami mintu klik tersi mo tengah kuat bagi sarkar kan simkiano bat ya kata ka jingkwa karit lani kata kador ka ba khandai tengka 10 kilometer ka ba naga Mctoda ka don gejing ki ha ke kwa bat ka angut banyo ya kata kador ngangai ba kita ki cement factory lani kita ki ka sarkar kan penbet kampung no ka bai dei bat kan ka dor ka ba ka Mctoda ka kwa khandai tengka 10 kilometer Kita kesini nak liang juga New Youth Development Council HYDC na po Selong na Central Buri. Ilawan hang ni hapo create tersi. Ban pet ya kejing bag kejing kot kejing nam jo kini ki driver truck bat ki nonyak truck. Ka bangi keren mana kejing ya keren mak neka asosiasi hang ni. Kabala yalam ya kejing ki nak bentaban pun urlong ya kejing angnut joki driver truck bat milik truck aging ikran jungi ngis ngau ba
kani ke jingdiman jong kani ke asosiasi kani ke jingdiman ke belong within dolo kaba kai ka surkar kelasna ya ka an banyo ya kata ka bai nong kit khatkum labu surkar re hadu menta long kani ka company hadu menta ka patla pana ya kata ka bai nong na kaliang juga asosiasi kelak keren nak percaya mana ko ongba ladam yo ya kani ka dor try kaba ka surkar ke labu ya kani ka dor ka asosiasi kam nom ki na kani ke jingi ki ko menta na kata ka daw ni na kaliang juga HYDC ni wan kena hang ni bat ngap ya ke jingot ke jingnam jong kani ke asosiasi rengkat bat ki khot ki joka lawan hang ni ban ngap ya kata bat ni la syam hiru ba ka jingot ke jingnam ke joki kade ke jingot ke jingnam ka ba shisha bat ka ba paka ka ba nismuto ba nakiliang ke duit disang ba peru kidai ban wan ban support ya ke jingdiman jong kani ke asosiasi nomor ba kani ladayo ya ke ai ka ba soka klabo ya ke dor ngatrai ba way driver way malik kali nangla ban kam kintiu sunju yala ka jong ka yeng ka sem ban yo ban bha ya long yeng ka long sem dak ba bu skol lani pendot kam hagidu beta ban kintiu ya ka yo ka kot ala ka jong ka yeng sem